Xov xwm zoo ntawm cov dej neeg kws loo thas pias tsis pham los yog mas tas xim hab kos la ni ws ws. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, kuv yog Cob Thaaj Muas, zoo sab tso tau ntsib mej txhua leej txhua tug. Kas xuas kas khlas puab tau qhab yav sij hawm tsuas pej xeem mus loob tub txais nyaj yau yam tsib txheeb. Tau tsuas ntawm cov thas nas khas kws yog lab thas npas lem xws li thas nas khas Kuv Thaij, thas nas khas Oos Xim, hab thas nas khas Thos Kos Xov txhua txhua xav khav huv teb chaws Thaib. Tau 8 moos sawv ntxuv txug 5 moos tsaus ntuj, yuav ven vas xaum vas thiv. Tau tsuas hnub vas thij 18 txug hnub vas thij 29 lub 5 hlis ntuj xyoo 2563 no. Tom qaab nuav kuv xaav hu txug cov pej xeem kws tau txais kev kub ntxhuv hab tsis tau txais nyaj tsib txheeb kws mas tas xim los yog cov tuab neeg kws loo thas pias tsis pham tab tes ua ntej, kom mej ca le sai le sai tau moog loo thas pias loob tub es mej xub sai tau txais nyaj tsib txheeb. Tom qaab nuav kuv vaam hab caag sab tas kuv clip video nuav yuav paab tau mej tsis tau ntau los tau tsawg, ua tsaug ntau.